IFM News. Police. Idol Dennis, come in. Maragsakan ti Ilocos Norte Police Provincial Office gabuta umat adon dagiti agi deposito iti paltog na Cardipro Station iti detoy panangurgin iti election gun ban iti datos ti INPPO 19 nga registered firearms iti nisukon manipod kay Duma Police Station iti probinsya sigud pa iti January 12 ita atawan second iti panakangiwat iti provincial command bunga detoy iti tuto kampanya para iti fair and peaceful elections. Inabaga ni Police Major Cheryl Guzman, ti INPPO, nakaaduan na itinapan nagisiko nga paltok at nagitay kandidato para 2025 national ken iti local elections. Maragsakan ti Provincial Command, gabuta very supportive iti local candidates nagisiko, agi deposito iti igam dano pa ito kit may bilang nga license when registered firearms na tumaliklikan iti panakaramat na idno kang itingitan iti eleksyon. Nagpanawangan pa iti Provincial Command Critical Honors nga masabol iti na pinagpa-deposito nabigas nagkatahaan nga matemtar iti panakosa dito itong kang itingitan ti kampanya ken iti panagpipili. Malagit ngayon mo lang inakurang iti Provincial Director Colonel Frederick Ubar kakalikagom daming nga may deposit ko man iti porpaldog nabigas nagkataadada ang kumpiyansa at PNP nga wati maramat intuno kaldawan ti panagpipili. Idol Dennis, yes, Idol Bernard. When alak di jay mensahe ni Apo Colonel Obar. Ngem ti pakas daawad da kat apay digiti maisuksuko no kat digiti registered firearm. Ket mabalin mo di jay nga i-safe keep mo tabalay na nabasak digiti in share kanyak digiti gun enthusiast. Nga mabalin mo nga i-safe keep tabalayo nang runan no registered data. Num no lose firearm or nag-expire di jay lisensya iso.com. At atuno adan tuman ti Eltop Caravan isunto ti panagrenew ka dijay. Dijay ti nangiga ka digiti police officers Idol Dennis. Mas kampante nga min no Idol Bernard nga agbali nga peaceful iti may sang lugar na muda lawan tingtinglen nga armas dagiti kandidato Idol Bernard isu ngayon encourage ta ano mabalin iti korpo ti pulisya iti bakay dulinan na for the meantime tapos te kuna ko maliklikan ti panakosa dagitoy no sport nga adan tuman iti panakatemtarda nga panangusar dagitoy nga igam Idol Bernard. When nga that's protection also of their property and their selves at official da iti gobyerno Idol Dennis. Di ba? Depende kami no makaalakay iti kwa dati special permit ti kumelek iti gun exemption when ket nadarikat ka makaala Idol Bernard unless no dati threat iti may sa kandidato. Ket may sa nga ilino kwa no adu pa digiti crimes nga unsolved crimes ket dapat akit automatic nga damot kastoy-da. Well, mabaling tagaplikar Idol Brad may assess ano kasapulan nga may kan iti gun exemption dagitay addaan iti pang titibiyag ng runa dagitay local candidates Idol Bernard. Isu pa ta medyo umat adu tatan nagbalin sa nga liman dagiti bambantayan ti INPP o tatanga ilili Idol Dennis. Idol Dennis. Puko ti signal nan. Ayan ni Idol Dennis. Puko ti signal na. Idol Dennis! Or napisit ta ping-ping mo detaan na. Na-mute mo nga ta. Idol Dennis? Okay. Nagpukaw ni Idol Dennis. Alright. So, DJ, apo iti latest update from the Philippine National Police. Kadigito yung agondaway mga idol.